Hambai chini joto media songno. Actually, chwng tini oro phaimani kaisa no karon, norok jotono saimano. Miya YTF, TWF tei TISF ni FIR lodge wngmani bisingtwi chini khoroksa bukhuk je sexually harassment tei molest khaijakmani bisingtwi tini abo a borok a munisu bini bo arrest wngkha. Bo arrest wngmani pore chwng tini bono abono police rok abono sana phaikha je bono tumungno omo hai je bar bar bo repeat khai tongkhe abono chwng teibo action kwrang manani je bono samani bisingtwi chwng tini oro court o phaiwi bo tabuk bini chini bukhukjwk bo court statement rwi tongo je bubagrani direction bai je chwng khai mansa chwng chaitolakha. O je bono molest khainai ba harass khainai bini bumung wngkha Samol Das, age 39 years, son of late Nukul Das of Fulkumari, 2 Bandorbor, Bamutila, PS Udaipur, Gumoti, Tripura. Actually, boro Agartala Indranagar o bo rent tongo, bara tongo. Samni nogo hwnmale Swadesh Ghosh, and bini samung hwnkhe bo rod ni mistri khaio, rod ni mistri. So, chwng je bini statement khnamani yagulo, omo khe no chwng miya sodorni SDPO, SP, borokno chwng kaisa ekdom strong condemn khaikha. Tumungno norok omono action nai manya, pura broad daylight, ekdom sal kwthang kwthang je mohai wng tongmano twiwi norok nai manya hwnkhe omo bwskango teibo problem create wng mano hwnwi chwng ekdom strong samani yagulo borok tini o 12 ghonta ni bisingo omono success khai phunukha, ang bai ang belai no hambai ma rwo Tripura police rokno bo hai se. And abono ang bar bar sao je media ni bwskango phaiwi Tipra Motha YTF TWF ni simi daityo ya. Chini society ni bagwi, chini Tiprasa ni bagwi, Tiprajwk ni bagwi, omo khe justice sanani bagwi and boni logi tongnani hai se. Being a Tiprasa, political torjak ya bai, politician torjak ya bai, swkang nini jati ni bagwi, amo bo bar bar sao. Puila jati, ulo bo jati. Means tamba, abo chwng tabuk practical tei theory no chwng nugo hai se. Tini chwng sana thang khe Congress ni Sudhir Rai Barman, ha? Congress ST cell, Janajati Morcha, and CPM Ganamukti Parishad, TSU, biyang kwmakha? Biyang kwmakha borok, kok kotor kotor sanai rok? Ha? Biyang kwmakha borok, Manik Sarkar biyang kwmakha? Actually, Manik Sarkar ni regime o, CPM ni regime no rape, murder chengmani kok hai se. Rape murder buro simi cheng, CPM Manik Sarkar ni regime no. CPM Lal ni simi no, kwchak rok ni amal ni simi no, chini haste o romphre janani, bwthar janani, tokthar janani, bongthani cheng hai se. Ang kha direct sao hwnwi. Chwng nugwi phai abo chwng tabuk bo pokya kho, 2012 ni kok, 2012 Robi Liton ni bwthar jakmani, Visakhapatnam o twlangwi Kalpana Jamatia ni bwthar jakmani. Kwbangma 2016 o IPFT ni rally khe phuru sal kwthang kwthang Tiprasa no bumani chini bwkhao tabuk bo agar nangwi tongo hai se. Abo chwng poknani kokno kwrwi. Amendment aboni pore phaikha. Citizenship Amendment Bill no tilaiwi Biswajit Debbarma bwthar jakmani. Priyanka Reang rape khai bwthar jakmani. Montilal Kaipeng bwthar jakmani. Kuno justice kwrwi Tiprasa bai actually. Aboni bagwino chwng tini o jaga o condemn, strong condemn khaimani yagulo Tripura police tabuk Tiprasa ni khorang no ma khna kha hai se. Ang sanani muchungo Tiprasa rok no, all Tiprasa takhuk bukhuk no, Tiprasa rok thansa tongdi, chini deher ni bikhumu twngsa pui mangla se, bwkha twngsa pui mangla, phunugwi rwno YTF tamo hai se. Thansa tongna nango, kintu thansa kwrwi hwnkhe chwng kunu manya. Phiya ba jara jara o intellectual hwnwi rok, Agartala tong tongo intellectual hwnwi kwbangma tongo borok rok. Facebook simi neta wng tongo. Kwbangma sadharanto nwng tamo khai nini background tamo, chwngbo jotesto sio hai se. Nwng mani background rutudi, chwng nini background chwng jotesto sio, sana nangya. Bubagrani against o kok sa hwnkhe, obviously ang nini ungkulok ma nangnai. Whether you are employee, I don't care. Nwng jesphano nok building 100, 200 tala phano tang tongnai hai se. But Tiprasa ni bisingo confusing Tiprasa tongkhe nono bo chwng salsa buj thumnai hai se. Abo chini warranty and plus guarantee hai se. Abo nwng sina dorkar. Karon chwng oro kebni bai fight khai thangya. O je bukhukjwk bo ani nokni borok buya, bo ani gusti buya, bo ani jati buya. But he is my Tiprasa, Tiprajwk, bo ani Tiprajwkni bukhuk. Ang bo help ma khlai se. That is what bubagrani uansukmung. Abono bubagrani kaisa uansukmung tino chwng tini as a YTF, TWF Tipra Motha wngwi chwng phaio. And this success, this achievement doesn't belong only to YTF Tipra Motha and TWF. O success, o achievement wngkha mo Tiprasa ni bagwi se. Karon Tiprasa thansa ni bisingtwi chwng mo hai khe chwng at least phunugwi mano. Chwng tabuk chini ha-o, chini hani malik nani ta pokdi hai se. Buini hani borokno malik khainani abo nini ani chini bulni bagwino chwng buini hani borokno chwng malik swnam ma tongo. Nini hani nok phangnani swrwngdi, abo chwng swnamnani dorkar. And sak sak intellectual hwnwi uansugwi tongnai rok, norok bo teisa uansukmung kwrwng hwnwi chwng jotono society o chwng sai mano. Chakri khainai rok wngkha society ni backbone. Kintu norok society ni backbone wngwi Tiprasa rokno confuse khai tongkha, you are none other than the confusing Tiprasa. Chwng bo jotesto sibo, nwng gari ungkologo sabo bai kai guri, sabo footage tong, Ani thani footage tongo, nang hwnkhe norok muchung hwnkhe norok media no ang personally share khai mano. Am hai borok sabai bo political khainai bai choli, abo chwng sana nangya, nongno mokol baithangwi nukna bagwi nongno chwng share khainai hai se. Hambai. Bini je romjaknai sago bo dara rwjak. Actually, bini sago hwnkhe puila ST, SC Atrocity Act, hwnkhe tai rape, harassment, molest ni case rijakha. And abo je chwng police je kok samani, abo like around 8 years, 8 bosor ba 10 bosor bo jail o ma tongnai, amtwi hinwi sao. And it is not a totally non-bailable case. Tai kwbangma Tiprasa rok tongo, Europe, kwbangma political party tongo. Omo hai rok tangwi nokha yana borok. Abo no ang sana naio. They are not interest. Borok sujak borok om hai Tiprasa ni justice no twi interest kwrwi. Chwng YTF, TWF, Tipra Motha, it's not a party, it's a movement for Tiprasa. Om kaisa choba, Tiprasa rokno justice nani bagwi, Tiprasa no permanent solution ni bagwi bubagra bar bar, bar bar sao, totra chirik chirik khogwi, mic o chirik chirik khogwi sao hai se. Media ni bising twi lukurok nao. Tipra Motha, YTF, TWF, TISF, mo party ya, mo kaisa movement, Tiprasa no permanent solution nani bagwi. Permanent solution nani bagwi mo kaisa movement. Abo manya chwng sak sak chwng party ni uansukya. Chwng politically with socially chwng chini Tiprasa no chwng jotesto je mansak help khaio. Chwng twi kwrwio twi bago. Kuno political party aro nwng twi bangma nukglak. Jara machaya manwngya kulum kwsa 13 din hoite condolence service te chwng jotono chubao. Why? Because chwng samani chini Tiprasa wngkha gorib. A gorib no chwng politically with socially chwng chubai tongo jotesto. ADC o thangdi haini financial help khaimang khaimang rang kwrwi wngwi thango ADC o, only ADC government. Kintu baksa baksa tini Agartala o achugwi, Nandanagar o achuk achugwi tongnai intellectual tongnai rok dophani bagwi ek puisa phano dedicate khai maya kuna hai se. Ek puisa phano dedicate khai maya kuna. Kubui kok sana thang ang khe. NGO khok laio, form ni rang na laio, haikhe no wngwi tong laio. Free khai di hai se, aswk muchung ang khe. Tiprasa no free pore rwdi, free coaching rwdi. Amo nang sanani muchung, nang nungya kok no tisawi, Tiprasa no confuse khaiwi, Tiprasa no bai khe saka tisani, abo uansuk di. Bubagra maya hwnkhe nwng mada mano ba? Ha? Sadharanto nwng ekta kormochari, 60-70 hajar kamai khai nini nukhung cholna simi nwng mano hai se. Dophano chabwi maya khe chabwi maya, achugwi tong nogo, nono kebo kebengya hai se. Nini khaite bari, nini chakiri khaiwi, nini bohok supungwi, nini poribar chalogwi tongdi.